Ai, ya dai ni, kalang mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hta e jawm n-gun la na matu, mungga hku na me e mahta tawn da ai gaw, Chyum laika, Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 8 kaw na hpang daw rai na re ai, madung gaw daw kaji 14, rai timung ngai ndai hpe e, anhte yawng chye na matu, ntsa lam hku na i, shingdu labau hku na chye na matu, hti mat wa na re ai, ngaw. Luka a kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaji 8 kaw na 14. Ya dai ginwang e sagu rem ai masha, wurawng wudat hkan e nga ma ai rai nna, shanhte a sagu hpung hpe shana na ahkying ladaw ni hta sin nga ma ai. Shaloi dai Madu a lamu kasa gaw shanhte a makau e sa tsap nga nna, dai Madu a hpung shingkang gaw shanhte a grup yin e htoi kabrim wa ai. Dai rai nna, shanhte gaw hkrit kaba hte hkrit mat ma ai. Dai majaw lamu kasa gaw, "Hkum hkrit mi, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai, ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai," ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Ya dai lamu kasa hte rau, lamu na wunawng wuwa ga daga, akajawng sha dan pru nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, "Matsaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai gaw anga nga nu ga law," nga ma ai. Ya dai ning myit tsun ai hte maren i, dai ning gaw anhte 2020 ning ya htum shata ngu na, ndai December shata de e anhte du wa lu sai hku re ai. Ya December shata na shawng na bat i, ndai gaw shawng na bat na laban mung rai sai. Ya anhte ndai mung ndai ga hkan e gaw, ndai Christmas rai n du wa shi ai shawng na bat mali i, ndai gaw shanhte gaw Advent nga i, Advent ngu gaw Madu Yesu Hkristu bai du sa wa ai, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai, the coming of Christ i, dai hpe tsun ai lam re ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shangai wa ai Christmas hte mung seng ai, bai na me e Madu Yesu Hkristu lahkawng lang bai du sa wa na, hpung shingkang hte bai du sa wa na lam hpe e myit mada ai ahkying aten mung anhte dai hpe mung Advent nga hku na shamying ai hku rai nga ai. Shaloi i galoi mung anhte ndai mung ga hkan gaw, ndai Thanksgiving ngut sai nga sai kawn kawn a gaw, Christmas ngu ai shang wa sai. Ndai re majaw gaw, Christmas, ndai Thanksgiving ngut ai hte rau gaw, shara shagu kaw i, ndai Christmas decoration ni hpe e galaw hpang wa sai, ndai mahkawn ni hpe e, radio hkan na mada i shara shagu kaw na mung anhte ni grai na hpang wa ai ahkying ten rai sai hte maren, anhte na ai ni, mu ai ni, makau grup yin mu ai ni mung, myit hta grai pyaw ai, myit hta Christmas du wa ra na maw sai, ngu ai, ndai feeling ni i hpang sha lam, ndai mung anhte gaw kabu gara, anhte ni hta n dum shami i dai hku na tau taw nga hku rai nga. Ya dai ning 2020 ning ndai gaw, dai ning gaw, anhte ni gaw, shawoi shaning na hte n bung ai, anhte galoi mung n katut ga yu ai shaning mung rai nga. I htawm e mung byin na kun, ndai zawn rai rai na kun, n rai na kun mung n chye ai. Rai timung, dai ning gaw anhte tsawmra mi masha yawng a matu dai ning gaw grai laklai ai, tinang a asak hkrung lam hta e laklai ai shaning langai mi mung rai mat wa ai ahkying ten rai nga. Maning na ndai ahkying aten hkan e nga jang e i, n dum shami ndai December ahkying ten kaw na gaw, ndai anhte ndai sinna hkran mungkan de gaw kadai mung nau n chye shi ai i, ndai covid ana, si chye, ndai covid ana ndai gaw hpang wa na n dum shami e na chyam bra mat wa ai, anhte ndai Asha i maga de gaw grau na grai tsang na, hkrit tsang na, hpang wa ai ahkying ten rai mat wa hku rai nga. Ya anhte ndai sinna hkran de gaw, ndai ahkying ten, maning na ndai ahkying ten hkan gaw kadai mung nau n chye shi re majaw gaw, January, February, shara luk an lahkawng pyi naw gaw, Myen mung ni gan wa kau da i, zuphpawng ni sa lawm rai na re ai ahkying ten, nbung di hkan pyi naw gaw, masha kadai n nga na, i hkawm wa hkawm sa masha ni pyi kadai nau n nga, nbung di ting hta pyi naw gaw, anhte marai mali manga hti dang ram sha she he, taleng na, yup na, hkan na kun, lagaw latsawn na kun, i gai pyaw hte re na, lu sa mat wa ai rai nga. Rai na, dai zawn re kaw na hpang e gaw, i n dum shami re, anhte nang kaw bai du wa ngut ai hpang, gade n na yang gaw, nang ndai hkran dep mung dai zawn re covid ana ni du shang wa ai kaw na gaw, masha ni si jawng ma ai nga i, si ai nga shiga ni ya dai ni gaw, ning e masha sen kaba hku na anhte ndai mungdan hta mung si sum mat wa ai, ndai kap bra chyam bra ana majaw si sum mat wa lam ni mung law law anhte ni hkrum hkra nga ten ni mung rai nga sai hku rai nga. Jang gaw, ning re byin ai ahkying ten hta e, anhte hku na rai timung, Madu Yesu Hkristu a ndai du sa wa na ngu ai lam ndai, i Advent ngu ai ndai aten hta gaw, anhte a matu gaw myit mada lam kaba law law nga ai, i, ngwipyaw lam ni law law nga ai ahkying aten, shada tsawra ai lam ni hpe e madun dan ai ahkying aten, simsa ngwipyaw lam hpe e, anhte shinggyim mungkan, shinggyim masha ni hpe jaw ya ai ahkying aten re ngu na anhte ni hkam la taw nga ai ahkying aten hta, makau grup yin hta anhte chye ai ni, n chye ai ni, i, si ai masha law law nga mat wa ai ahkying aten hta, ning re aten hta anhte ni Madu Yesu Hkristu bai du sa ai ngu lam hpe, gara hku na tau hkalum la na aten rai nga kun, i, ngu na anhte myit yu na lam ni mung nga ai. Jang gaw, maning na ahkying ten ning re na ndai winter aten mung dai zawn re na hkrit kajawng kaja na, masha law law gaw hkrit tsang ai hte na, i, lai mat wa ai ahkying ten ni rai mat wa. Spring aten bai du wa jang mung, jawng ni mung pat mat wa sai, i, dai kaw gaw lockdown ni rai mat wa sai, business ni yawng pik mat wa ra re re majaw gaw, masha law law mung bungli ni n lu mat wa ai. Shanhte a business ni mung pat kau hkrum mat wa re re majaw gaw, dinghku kata hta lu na sha na ni yak mat wa ai, bungli i lay off ni, fire katut ai ni law law ning re a majaw mung, masha gaw nta ni manu ni n lu jaw mat wa ai, lu na sha na ni yak hkak mat wa ai, jawng ni pat mat wa ai re majaw gaw, ma ni mung nta hta e nga, i, online hku na laika sharin nga, gade matu mung yak, i, ma ni mung n chye n kaw, sara ma ni sharin ya, sara sarama ni mung kalang mung n galaw ga yu, magam bungli re majaw gaw, online hte mung n chye n kaw, amyu myu ayak ahkak, kanu kawa ni mung ma ni shani tup shani, 24/7 i, rai taw nga jang gaw, kanu kawa ni mung pressure law, ma ni mung pressure law, i, ning e lockdown aten galu wa rai jang gaw, amyu myu ndai psychologically hku na rai jang mung masha gaw stress ni law wa, ma ni mung i, masha kaba ni mung, ning na, sat si mayu wa ai masha da, myit hkyi lit li amyu myu, ning na, myit mada lam gaw, aw, jan ja wa jang gaw, mi pyaw wa kun nga na i, masha gaw mi mai wa kun nga na myit mada lam hte rai na, shawng lam gaw gara hku rai na n chye, dai zawn re na, anhte lai mat wa ai ahkying ten ni mung rai mat wa sai. Jang gaw, summer ten du wa rai jang mung i, anhte ni gaw myit mada lam gaw loi gaw pyaw wa kau a, ngu na myit mada rai timung, dai ten hta hkan rai sa nga jang mung, ndai shan hpraw shan chyang law nga na i, shada da n pyaw hkat, n ngawn hkat, lam ntsa de pru wa rai na, ndai George Floyd ni si mat wa ai i, ndai Breonna nga, gala shachyang num ni sat katut mat wa ai i, pyada ni hpe n ra sharawng ai, lam ntsa hkan e pru wa nna i, marawn jahtau re kaw na gaw, dai kaw na gaw, wang lu wang lang kadai mung tinang kam ai hku na i, sat hkat nat hkat wa, hpya wa, masha na business ni hpe e sa ahten sharun, wan nat ai hte, adup ai hte, rai kashun la ai hte, lagu la ai hte, i, amyu myu, anhte lam ntsa hkan e byin ai lam ni amyu myu anhte ni mu nga ai. I, dai kaw na grau bai yak ai gaw, o, California hte mung wan bai, wan sharaw, wan hkru hkru na gaw, masha ni, i, tinang a nta hkru hkrat si mat ai ni, tinang a i nta ni wan hkru mat wa ai ni mung, lawm mat wa ai ni mung law law, sum mat wa ai ni law law, asak si hkrum ai ni mung masha mung lawm, ning e na langai n rai, lahkawng n rai, i masha hkying lam kaba, tsa lam, sen lam hku na, tinang a dum nta hpe tawn kau da na, hprawng ra, hkawm ra, ning e na, shim ai shara de tam hkawm mat wa ra i. Htaw kaga America shara panglai hkingau ni e maga de hkan na ni mung laru ru ra da, laru nga na laru shang wa ra da, nga na i amyu myu ndai zawn re rai taw nga gaw, manghkang ni anhte mu nga na nga lam ni gaw, hti ndang, hti ndang i dai zawn re byin wa ren gaw, Ya fall aten de bai du wa re sa nga jang mung i, anhte ya grau na gaw i, ndai mungkan hta mung kalang mi mung n byin ga yu, election hta mung anhte America labau hta mung amyu myu nga na i, gade majaw na majaw, mara shagun hkat na lam re, ndai zawn re na, anhte mungdan hta ndai election aten hte mung bai wa ang re kawn gaw, ya dai ni ten du hkra timung, anhte ning re na byin hkrum hkra nga ai aten i, dai gaw anhte makau grup yin hta e anhte mu taw nga ai lam ni, byin taw nga ai lam ni i, rai timung, Karai Kasang a chyeju hte e anhte ni gaw n dum shami na dai zawn re kata kaw na timung, anhte shim lum ai chyeju ni hpe hkam la mat wa lam mung, mai kaja lam ni law law gaw rai sai. Rai jang gaw, ning re hkying ten hta dai ni, anhte Christmas aten ngu du wa rai gaw, Christmas a mungga gaw i, anhte gaw ngwi pyaw lam, simsa ai lam, tsawra ai lam ngu ndai ni hpe gaw, dai ni anhte ni gara hku na anhte ni hta la baw re kun, kaning na ndai Christmas ten hta e anhte ni kabu gara na, anhte myit hte e na, anhte galaw la ra baw re kun ngu lam ni hpe mung anhte myit yu na lam ni law law nga ai shaloi, mi yet hti mat wa ai chyum mungga hta i, anhte ndai lamu kasa ni du sa na sa tsun ai mungga ndai kaw na i, ga ntsa e ndai lamu kasa wunawng wuwa ni du sa na i, matsaw lahta tang hta e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai ni hta ngwi pyaw ai anga nga u ga, nga i. Ga ntsa e mung ngwi pyaw ai lam nga na matu i, peace rai nga. Ndai English hku na gaw peace on earth i, mungkan ga ntsa dinghta ga ntsa ndai hta e ngwi pyaw ai lam nga nga u ga, ngu ai lam ndai hpe, ya dai ni anhte ndai peace ngu ai lam ndai hpe e jawm tsun ai shaloi gaw, masha ni gaw amyu myu nga na lachyum i, ya dai ni lachyum htai ngu shaloi gaw, media ni mung amyu myu nga lachyum htai ai i, media ni dai ni ya grau na gaw ning re rawt galu kaba ai rawt jat ai mungdan ni hta gaw, masha hpe grau influence galaw tawn da gaw media ni rai nga, media ni mung lachyum hpyan ai. Bai na ndai kaw e, ndai Hollywood zawn re i, ndai shangwi shapyaw ai ni i, mahkawn hkawn ai ni, Hollywood hkan na myintami myinda ni a chye na ai, peace hku na tsun ai lam ni amyu myu i, anhte makau grup yin gaw anhte hte rau kanawn ai ni a tsun ai chye na lam gaw amyu myu. Ndai zawn e na, anhte ndai simsa lam ngu ai, lachyum htai nga ai, dai hpe hta la na, i lachyum hpyan na tsun nga ma ai. Ya ndai New York Post langai mi gaw ndai article langai mi hta e tsun da lam gaw hpa baw ta nga jang he, ndai Africa mungdan kaw na da, la langai mi gaw, shi gaw France kaw e sa na shi gaw laika sa sharin ai, i laika, ndai tsi dak su sa lung rai na, shi dai kaw nga rai na, shi he, shi dai kaw shaning tsawmra na na nga ngut ai hpang e, shi gaw ndai shi mungdan de e shi bai nhtang wa ai da, dai shaloi shi hpe shakawn ai ga i, ndai wa gaw da, shi a ndai ngwi pyaw lam hte e, shim lum lam hpe e, tawn kau da nna me e, shi a mungdan de bai wa ai, nga i, ndai Africa mungdan de, ndai tsi i hpaji a matu grau na ra re majaw dai de bai wa ai, nga na tsun ai da. Jang gaw, shanhte na ndai kaw na lachyum hpyan ai ngwi pyaw lam ngu gaw, shara ginra hta i, grau htap htuk ai, grau shim lum lam nga ai, tinang a matu ja gumhpraw, sutgan i, grau na asin pyi ai ngu ga i, dai shara hpe e, ndai gaw, anhte gaw simsa ai, ngwi pyaw lam hpe lu la ai, ngu hku na, lachyum dai hku hpyan ai, i. Ya, dai ni anhte hku tsun ga jang gaw, i, ndai mungdan kaba ni hkan e anhte sang nga mat wa ai, i. Mungdan kaba ni kaw e nga na me e grau na nga pyaw ai zawn zawn, i, ndai shim lum lam lu ai zawn zawn nga hku na nga ai shara gaw, anhte a matu simsa ai, ngu hku na, dai hku lachyum dai hku hpyan ai. Rai timung, dai ni mi yet ndai Chyum laika gaw tsun ai, i. Dinghta ga ntsa e da i, shi awng sharawng ai hta ngwi pyaw ai anga nga u ga, ngu na tsun ai, Karai Kasang tsun ai, ngwi pyaw lam gaw, anhte nga ai shara, ginra, dai hpe e, nga manu ai, anhte a ja gumhpraw shim lum lam lu la ai, nga pyaw ai, nta kata kaw hit hte i, hka hpunglum hte rai na, mawdaw hte rai na nga ai hpe, anhte shim lum lam, anhte a simsa lam ngu na anhte tsun lu ai kun, i, dai mung anhte myit yu na lam langai mi rai nga. Bai na langai mi gaw, anhte hpa baw hpe mu lu ta nga jang e, ya dai ni i nkau mi, Oh, ndai wan ni, ndai sharaw wan ni hkru rai mat wa shaloi gaw, tinang a nta hpe wan hte ni ai re re majaw gaw, hprawng ra mat wa ai, i, shanhte hpe dai kaw nkau mi gaw, i, dai tinang a pyaw ai shara, nga ai shara, tinang nta kaw ashim alum rai nga ai kaw na, pru ra hkawm ra rai jang gaw, oh, shawa hte rai na nga ai shara kaw sa nga lawm ra ai, i, yup ra n nga ai, i, wan ni hka ni gade ram kaja n kaja, tinang nta na zawn rai gaw, n rai na re ai. Jang gaw, dai zawn rai na, i, amyu myu dai zawn rai na, re shara kaw sa ni a matu jang gaw, oh, tinang a dum nta de bai, i, nga mayu ai. Myit hta asim nga na tinang a dum nta de bai nhtang wa mayu ai, i. Oh, ndai ya, i, IDP ni, tinang hpyen hprawng hprawng hkawm mat wa ra ai. Tinang a dum nta mare ni hpe tawn kau da na me htaw masha, tinang a dum nta zawn n re ai shara kaw le, i, shawa hte nga na me, amyu myu yak yak hkak hkak e na nta kachyi sha law kaw e yawng yawng jawm matsut rawng ra, i, lumu i pyatana amyu myu byin, dai zawn re ni a matu gaw, tinang a nta de bai wa jang gaw, i, myit simsa na re, ngu na anhte dai hku mu ai. Jang gaw, tinang mi na, tinang a nga ai manu dum ai shara, tinang a matu pungman zan na, i, tinang shani shagu yup ai shara, nga ai shara, hka shin ai shara, namdum, i, asin pyi ai, tinang a pungman normal n ga le, i, re shara de bai du wa lu ai. Ya dai gaw anhte a matu, i, myit hta e myit simsa ai, ngu na anhte dai hku shadu ai, i, dai hku anhte gaw hkam la ai. Ya dai ni covid byin mat wa ai. Mi na anhte shawoi zawn re ai, anhte na normal life n rai mat wa ai, i. Anhte a matu normal ngu gaw ningnan, i, ya masha law law tsun ai new normal, dai de anhte gaw adjust galaw la ra mat wa ai. Rai tim, anhte ni a matu i yak ai. Oh, moi nan zawn, moi ning na shaning sha na lai wa sai ten nan zawn sha anhte rai mayu ai. I, dai hku bai byin law taw gaw, anhte grau pyaw na re, i, anhte shadu ai. Jang, dai zawn re, tinang a pungman nga lu ai shara kaw du lu ai, nga nga bai nhtang wa lu ai gaw, anhte a matu simsa ai lam re, ngu na anhte dai hku sawn la ai. Rai yang gaw, dai mung, ndai kaw Chyum laika gaw tsun tawn da ai, i. Karai Kasang kaw na, i, simsa ai lam, i, ngwipyaw ai lam ndai gaw, anga nga u ga, ngu tsun ai, Madu Karai Kasang tsun ai simsa ai lam re ai kun, i, anhte ni dai hpe mung myit yu na lam mung anhte ni nga hku re. Nkau mi a matu bai rai sa nga jang gaw, i, tinang ndai, i, nang hpam lusha ni hpe sha, i, hpam jaw sha ai ngu tsun jang gaw, ndai lusha ai hkying dan hta tinang gaw myit simsa ai lam lu la ai, nga i. Tsa lu lu yang she, tsa lu ai ten hta, i, tinang a stress ni hpe e, ashe na matu tsa lu ai, i, kani lu ai, dai nem mung drugs ni amyu myu i, ndai kaw na, ndai mungdan hkan mung drugs lang ai, amyu myu shaning kaba hku na nga ni. Hpa majaw nga jang tsun jang gaw, shanhte gaw ndai lu ai ten hta e, i, tinang myit simsa ai lam lu la ai, nga, i, jahkring jahkra na sha rai timung, dai jahkring jahkra na hpe ra na galaw ai. Ya dai ni ndai America mungdan kata kaw anhte yu dat ai shaloi, masha law law gaw, tsi sha na mung, i, tinang a myit simsa ai lam hpe lu la na matu galaw nga ai, i, mu taw nga ai, ya, anhte bungli rau galaw hkan na ni rai timung, tsun nga ai, ngai gaw da, anhte bungli galaw manang ngai mi tsun nga ai, lai wa sai ten hta, ngai galoi ngai pawt mayu ai da, pawt na chyu nga ai da, nye myi man mung bungli galaw ni pyi naw ngai hpe yu na rau galaw hkrit ma ai da. Ya gaw ngai sha ra tsi, ngai sha taw sai, ngai okay mat sai da, hpa n ra da, ngai pyaw ai da, dan nga i. Anhte tsi sha ai, i, dai zawn re, lu hpa sha hpa, i, ne, tsa chyaru ni maren, dai hte mung, dai mung maren, i, laung kaza galaw ai. Anhte ndai galaw ni mung, ya, mi yet sa wa shaloi sha pyi, anhte Battle Creek kaw, ngai anhte signboard ka tawn da hpe ngai, dai shaloi ngai n lai wa let mu hkrup kau dat na ngai pyi naw gaw, oh, dai mung she mau hpa gaw she rai nga ngaw, dai kaw tsun tawn da gaw, "Game is fun until it's not," da, i. Game galaw, laung kaza galaw ngu gaw, fun re ai ngu shadu ai, i, rai timung, until it's not. Oh, ndai gaw pyaw hpa lam n re ai ngu chye ten du hkra gaw, dai rai n chye dingsa gaw pyaw ai hku na shadu ai, nga i. Game is fun until it's not, i. Lani mi na ten hta nang dum wa na re, ndai laung kaza galaw gaw, na a matu, i, ndai gaw, gara hku mung pyaw hpa lam n re ngu ai, ndai hpe nang n chye dingsa gaw, na a matu gaw kaja ai pyaw ai ngu hku na ha shadu ai, i, dai zawn na galaw. Addiction amyu myu anhte ni gaw, ndai gaw addiction ni rai nga. I, addiction ngu tsun ai shaloi gaw, anhte tsa lu, kani lu, dai sha n re. Anhte TV yu ai, i, phone kasup ai, dai mung anhte a matu addiction ni mung tai wa chye, i. Dai hpe, dai kaw chyu sha anhte ni myit rai mat wa sai nga jang, dai tinang a matu dai ni mung addiction rai mat wa. Moi nnan, ndai ngai Myen mung de lai wa sai mali manga ning, nu n nga mat na i bai wa ai ahkying ten hta e. Dai shaloi hkan gaw Facebook, ndai shani mung nau n nga shi ai. Phone ni mung kadai nau n lang shi ai. Tim lang hpang wa ni mung nga wa masai. Jang gaw dai shani mung Facebook ni a majaw, Facebook ni a majaw, madu jan madu wa hka ai ni mung nga ai, nga ye. Oh, Facebook, Facebook, shani shana Facebook kaw chyu rai na, madu jan madu wa she na matu shat bai mari sha na gumhpraw n nga ai, tim internet manu bang la na matu, she rai di, hkra hkra rai di na, dai kaw aten shama na madu jan madu wa ga law hkat rai di, re nga mung na yu ai, ye. Tsun mayu gaw, anhte a matu addiction ndai ni gaw, jahkring jahkra anhte hpe e myit simsa lam jaw ai, ngu hku na hkam la nna, anhte a matu dai lam ni hpe tam ai. Dai mung, dai ni chyum mungga hta tsun ai, simsa lam madung re kun, anhte chye na lam re kun, i. Nkau mi bai rai sa nga jang gaw, i, tinang ndai laknak kaba lu tawn da ni, i, laknak lu tawn da na, laknak jum tawn da yang gaw, i, tinang a matu security nga ai shadu ai. Ya ndai mungdan hkan ai masha ni laknak, ya dai a majaw mung amyu myu ndai kaw mung dai rai nga, i, laknak lang na ahkaw ahkang nga, ndai gaw anhte a freedom right re nga na, i, dai hpe e makawp maga ni law law rai nga. Timung, ndai lu yang she, nye a matu simsa ai lam re ngu na shadu ai ni mung nga taw nga, i. Anhte a matu laknak jum tawn da lu ai. Anhte a matu power nga taw nga lu ai. Ye. Ti n-gun ja taw nga lu ai. Mungdan a matu hpyen n-gun rawng taw nga lu yang gaw, anhte a matu simsa ai lam rai na re ngu ai hkam la lam ndai mung, dai ni anhte chyum mungga hta e tsun tawn da ai lam re kun? Ye. Dai zawn na, i, hkam la na masha law law, ndai mungdan law law mung prat ban hte prat ban, i, moi, ndai Greek ni n-gun ja lai mat wa sai, mungkan hpe e shanhte ni gasat shamyit na, i, ndai masha ni hpe e hkan zing la na me e n-gun ja hkra mungdan hpe e dai hku galaw mat wa. Roman mungdan mung bai, dai ngut ai hpang Roman Empire bai nga wa, i, Roman Empire ni mung dai hku na mungkan hpe shanhte ni n-gun hte na, di na simsa na matu galaw ai nga i. Hpang gaw British Empire i bai byin wa, ngu baw Ne Win Empire ni i byin wa ai, laknak hte e n-gun la nna me e simsa na matu tam ai. Ya moi anhte Myen mung kaw i nging wut pyi pya ye nga nga i, nging wut pyi pya ye nga. Nging le nging ya me wut le wut ya wut ngu gaw i, she da rai nga i, pyi pya. Gara hku lachyum hte di e kun gaw n chye i, rai timung lachyum langai hkra hpe myit dat yung gaw, na hkrit na zawn zawn nga i, nging wut pyi pya. Dai zawn na shim lam, ya gaw tya upadi somo ye nga i, nemi somo ye nga kun nga ga ni hte lang rai di na, simsa na matu galaw ai. Ya dai ni i, anhte ning re shara mi shim lum ai shara, ndai jaw ya lu ai shara, ndai lu yang she, anhte a matu simsa ai lam lu kun? Dai nang lu lai sha hpa lai re baw ni hpe lu sha na she, anhte simsa lam hpe anhte lu la ai kun? Mi na tinang nga ai shara hta, tinang manu ai hku na nga taw nga lu jang e, nga taw lu hpe e, simsa lam hku na anhte shadu ai kun? Ya dai ni anhte mungdan hta, Myen mungdan kaw mung i, peace process nga galaw taw nga, mung masa lam hku na galaw, gade mung peace galaw i, saboi ntsa dung ga nga galaw magang mung galaw mung peace process mung na she jin wa sai i, peace wa n lu hkraw taw nga. Dai ni Chyum laika hta e anhte hpe e tsun ai lam ndai simsa lam ngu ai, ngwipyaw lam ngu ndai hpe anhte dai ni jawm myit yu jang e, simsa lam ngu ndai gaw, Karai Kasang kaw na lu la ai, Karai Kasang kaw na chyu sha lu la mai ai, simsa lam re ngu hpe anhte myit dum mai ai. Dai majaw, dai ni grau na ndai Christmas ahkying ten hta, Prince of Peace nga i ai, ngwipyaw ai a Madu ngu ai du sa ai, shi a shangai nhtoi ladu hpe anhte myit mada ala taw nga ni rai nga. Ndai simsa ai lam, ngwipyaw ai lam ngu ndai hpe, Madu Yesu Hkristu hku nna me chyu sha anhte ni lu la mai ai lam re. Kaga shara kaga kaw na anhte lu la mai lam n re ngu hpe anhte nambat langai hku na anhte myit dum mai ai. Lahkawng hku na gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai simsa lam ndai hpe mung, ngai chyu sha i, dai nang mung wuhpung wuhpawng langai chyu sha lu tawn da nna, kaga manang wa hpe i, kaga masha wa hpe i, n lu shangun jang mung, dai mung simsa lam n re i. Tinang sha lu nna manang wa n mai lu ai baw simsa lam ndai mung, simsa lam n re ngu hpe e, anhte lahkawng hku na mu mada lu ai. Masum hku na gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai zawn re simsa lam byin wa na matu gaw, tinang kaw na shawng hpang ra ai, ngu lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai re majaw gaw, ndai lam masum hpe e, anhte ni bai jawm myit yu ga jang, langai gaw, i myit tsun ai, ndai gaw Karai Kasang kaw na chyu sha re ai, i. Kaga gara kaw na nang shopping galaw na hkan lu na n mai la lu ai. Online hku na me e htet la nna me e ndai hpe e hpun la na ngu mung n mai ai. Gat sa na mari hpa na lu na ngu baw mung n mai. I, htaw gat grocery store kaw sa na me e sha na matu nga na ndai simsa lam hpe mung n mai sha tawn da. I, htaw yige tita kaw htun da mai baw mung n rai. Anhte a bu hpun palawng, anhte a i closet kata kaw e mari noi tawn da mai baw mung n re ai. I, ndai anhte mu mada lu ai shara ni kaw na, la la la, i, lu madu la mai baw lam ni n re ngu hpe e anhte mu lu ai. Dai ni masha law law gaw dai lam ni hku na lu la nna, anhte ni simsa ai lam lu la na ngu na anhte shadu na tam shagut ai. Karai Kasang kaw na chyu sha n rai yang e gaw, ndai gaw anhte ni, anhte myit masin kata hta e dai simsa ai lam ndai ngu ai, Karai Kasang kaw na lu la ai simsa lam sha n lu la yang e gaw, anhte ni gara hku na mung anhte kata hta e simsa lam ngu n nga lu ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Hpilipi laika hta e tsun nda gaw hpa baw ta jang i, hpa lam hta mung nanhte myit ru myit tsang hkum rai mu, nga i. Lam shagu hta da, lam shagu hta i, lam shagu hta, akyu hpyi nna me e da i, Karai Kasang kaw e hpyi mu da, shaloi da nanhte da chye chyang ai nyan yawng hta lai grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai, nga i. Ya ndai kaw na ga kanu gaw, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai nga rai nga. English hku na gaw hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai hpe gaw hpa baw ta jang e, the peace of God which transcends all understanding da. I. Ya dai ni anhte ni chye na lu ai ngu gaw, i, ndai hku byin jang e, ndai hku byin wa na, i, logic hku na anhte ni, i, chye na mai ai, i, hpungtang hpaji hku na me e, ndai hku rai yang gaw, ndai gaw yukti nga ai, tabawa chya ai, hpyit la nang dai. I, dai hku rai yang she anhte mung lu hkap la ai rai nga. I, dai hku n rai jang mung da yukti mashi bu, tabawa macha bu, tikpan ni macha bu, malak hkan ai bu, i rai nga. Rai tim, Chyum laika hta tsun ai gaw, which, the peace of God transcends all understanding. Nang chye na tawn da ai lam ni yawng hta lai dawn jan sai ngu na kawn gaw, nang n chye na ai lam, dai de rai mat wa sai. I, na myit hte n lu sawn lu ai, n lu shachyaw lu ai, n chye hkawn hkrang lu ai, hpungtang hpaji hte mung sakse n lu madun lu ai, chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai, ngwipyaw, Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw da, Hkristu a marang e na a myit masin hte na a myit mang ai mahkra hpe e bau sin na ra ai, nga i. Dai majaw, ndai anhte chye na myit hkawn ai lam mahkra hta lai dawn jan ai simsa ai, ngu ndai gaw, gat kaw e sa mari la na n lu ai. Madu Yesu Hkristu marang e anhte myit masin kaw rawng yang chyu sha she he, anhte hta e simsa lam hpe e lu la mai ai. Dai re majaw gaw, anhte jam jau nga ai ten, anhte yak hkak nga ai hkying ten hta rai timung, anhte ni a chye na lam gaw hpa baw ta? Karai Kasang gaw anhte hpe e ndai kata kaw na mung anhte hpe shalawt na re, nga i. Dai majaw, ndai kaw e anhte ni gaw Karai Kasang kaw na re ngu hpe anhte chye na hkap la ai, ngu ai lam ni hta e anhte lahkawng hku na anhte myit dum ra na lam gaw hpa baw ta nga jang e, shi a mungga hta anhte kam ai myit tawn da ai lam re ngu ai, i, ndai simsa ai ngu gaw, shi a mungga hta e, Karai Kasang a lam hpe e, Karai Kasang a mungga hta e anhte kamhpa tawn da ai lam re ngu hpe mu lu ai. Dai re majaw, ndai kamhpa ai myit a marang e chyu sha, yak wa ai ahkying ten hta mung, Karai Kasang gaw shi ga sadi nga ai hte maren, anhte hpe e ndai kaw na Karai Kasang gaw lawt na lam jaw na re ngu na anhte kam ai. Dai kaw e, dai shaloi hta e, simsa ai myit hta, kam ai a marang e, ndai kata kaw nang lu la ai peace, dai gaw na kata kaw e nang lu la ai. Si hkrung si htan lam ni law law anhte hkrum hkra wa ai ahkying ten hta e timung, anhte a matu kamhpa lam gaw hpa baw ta? Dai ni na ndai dinghta ga ndai gaw anhte a matu jahkring jahkra na anhte nga ai shara re. Anhte a matu htani htana nta ngu ai, i, agrin nga ai shara ngu mung, nga ai, ngu ai, ndai myit mada lam ndai hpe e, anhte ni kamhpa ai myit hte, kamsham ai myit hte, lu tawn da ai shahkying ten hta, anhte si hkrung si htan lam ni anhte makau kaw hkrum wa ai, anhte hta hkrum wa ten hta timung, anhte hta e, Karai Kasang hpe n chye ai ni zawn, myit mada shara n nga ai ni zawn rai na, wam dam ai ni n re ai da i, kamsham nna me e myit mada shara lu ai ni hte maren anhte ni gaw simsa lam hpe lu la ai re. Agung alau hkrum ai ahkying ten hta rai wa timung, Karai Kasang gaw anhte hpe e agung alau ndai kaw na anhte hpe e shalawt la na re, ndai kaw n kataw shangun na re, ngu na anhte ni kamhpa lu ai, kamsham lu ai, shaloi ten hta anhte hta e myit simsa ai lam lu la ai. Karai Kasang gaw nye a shingbi shara hte lunghkrung re ai. Dai hpe anhte ni manoi manat tawn da lu shaloi, anhte myit masin hta myit simsa lam lu ai. Makau grup yin kaw gade mi garu nga u ga, i, hka leng ni hta, laru ni ru nga timung, i, ngai hpe bum lang de ngai mada yu ai, i, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw, bum lang de ngai mada yu ai, ngai hpe karum na lam garang na pru na rai ta? I, asuya mungdu ni kaw na kun? Ja gumhpraw kaw na kun? Store seng hkan na kun? Online kaw na kun? N re ai, i. Ngai hpe karum na lam gaw Karai Kasang kaw na chyu sha re ai, nga i. Lamu hte aga hpe hpan tawn da ai Karai Kasang kaw na chyu sha, ngai hpe karum ai lam pru wa na re ai, nga. Dai rai majaw, dai ni anhte a simsa ai lam ngu ai ndai lam ndai gaw, dai ni mungkan shada langai hte langai gasat gala ai lam, majan ni byin taw nga ngu gaw, mungdan kaba langai mi gaw mungdan ni hpe gasat htim shangut nna dang la ngut ai shaloi, majan n nga mat nna simsa ai dai lam n re. Ya Chyum laika hta e tsun da ai, ndai gaw, ndai Esaia laika hta e gaw hpa baw tsun da ta jang e, shanhte gaw tinang a nhtu ni hpe na jawn da, tinang a ri ni hpe e n hkyau dup kau na mara ai, nga. N-gun kaba ni, n-gun kaji ni hpe e gasat dang shamyit kau ai shaloi ten hta na majan n nga mat ai hpe simsa ai lam n re ai. Tinang a ndai lang taw nga nhtu ni hpe e na jawn shatai ai da, na jawn ngu gaw, i, ya anhte ni nau, hkauna nau n galaw yu na, anhte ni gaw nau n chye ai, i. Tim na jawn galaw ngu gaw, masha hkauna htu ai ni gaw, i, shawng nnan hkauna htu, ndai na htai htai ra, i. Dai shaloi lang ai rai nga, bungli galaw kaw lang ai. Nhtu ni gaw na jawn shatai kau na da, ri nhtu ni hpe mung da, n hkyau shatai na da, n hkyau ngu gaw, mamdan ai shaloi lang ai rai nga. Dai ni shatai kau ai na ra ai da, i. Amyu mi gaw amyu mi hpe nhtu n shaw ai hte da, htawm hpang e hpyen majan sharin sa na n rai da, i. Hpyen hpaji ngu n sharin ra mat sai. Hpa majaw kadai mung nhtu n shaw ra sai gaw, i. Nhtu n shaw ra sai, rai rai majaw gaw, hpyen majan ngu mung, hpyen hpaji ngu mung n sharin ra na sai da. Dai she simsa lam re ai, Karai Kasang tsun da ai simsa lam gaw dai re ai nga. Ya ndai Esaia daw kaba 26 kaji 3 kaw hpa baw tsun da ta jang e, myit maju jung ai wa gaw da, nang hta shamyet shanat nga ai majaw, nang ban sa nga shangun wu ai da. You will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you da. Anhte a myit masin hpe Karai Kasang kaw maju jung tawn da ai, maju jung tawn da ai wa a matu gaw da, perfect peace. Karai Kasang kaw chyu sha anhte ni gaw myit maju jung na, anhte a myit masin hpe maju jung tawn da rai yang e, Karai Kasang kaw na perfect peace ngu ndai hpe lu la na re ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte simsa ai ngu lam ndai gaw, Karai Kasang kaw na chyu sha lu la mai, Madu Yesu Hkristu marang e hku na lu la mai ai, simsa ai lam re. Makau grup yin kaw anhte ni gade mi nga nga u ga, garu nga u ga, jam jau nga u ga, yak hkak nga u ga, dai ni Karai Kasang anhte hpe lawt lu na matu Karai Kasang dai kata kaw na anhte hpe shalawt la ai, anhte hte rau rai nga ai. Dai majaw, shakawn kungdawn sara wa gaw tsun ai, i, si ai hkaraw a shingnip hta e hkawm nga timung da, ngai hpa n hkrit nngai da, i, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw ngai hte rau rai nga ai rai majaw gaw, shi a dawhkrawng hte e, shi a sumdoi hte dawhkrawng gaw, nye a matu, i, ngai hpe hkye hkrang, ngai hpe shadaw shapyaw ya nga ai da, i, ngai hpe shapyaw ya nga ai. Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai rai majaw gaw, si ai hkaraw a shingnip ngu ai, anhte makau grup yin kaw byin ai mahkra kata kaw rai timung, anhte hpe shapyaw ya ai, myit hpe ban sa shangun lu ai gaw, Karai Kasang kaw na chyu sha re ai, i. Gumlau ni a man e nye a matu sha ku lajang da, i. Nye a matu sha ku lajang tawn da gaw yawng simsa mat wa ahkying ten hta n re ai. Gumlau ni a man e, nang hpe hpyen ai wa, nang hpe jahten ai wa, nang hpe shaza na wa, ning re kata kaw timung, Karai Kasang hpe e maju jung ai wa a matu gaw, sha ku, dai gaw Karai Kasang lajang da ya ai. Simsa ai hte sha lu na matu, Karai Kasang lajang ya ai, ngu hpe mu lu ai. Lahkawng hku na, mi anhte tsun mat wa hta i, langai gaw simsa ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na, Madu Yesu Hkristu marang e hku na, lu la ai, anhte myit masin kata kaw chyu sha lu la lam n rai yang, anhte kata hta simsa ai, ngwipyaw ngu hpe n lu la mai ai, ngu hpe mu lu ai. Lahkawng hku na gaw, ndai lam gaw, ngai simsa ai lam ngu ndai, simsa ai lam, nye simsa lam gaw, anhte ngai hte seng ai ni yawng hte nye a grup yin, kaga masha, kaga wuhpung wuhpawng a matu mung, karan kachyan ra ai baw bungli re. Nye a nta sha simsa taw nga na, nye a lam wora maga de nga ai htingbu ni kata hta n sim n sa, n ngwi n pyaw byin taw nga jang, ndai mung simsa lam n re ai. Anhte a matu, anhte a kata hta e lu ai simsa lam ndai gaw, shi a matu, tinang a majaw, tinang galaw ai arawn alai, tinang galaw ai bungli langai, tinang tsun dat ai ga langai a majaw, manang wa, htingbu wa, kaga ni a matu, hkra machyi shangun hpa tai sai nga jang gaw, nang mung simsa lam n lu ai. Simsa lam hpe jahten sharun kau ai lam rai mat sai. Jahten sharun kau ai lam rai mat sai. Dai rai majaw gaw, simsa ai lam ngu gaw, tinang hkrai lu taw na, n mai ai. Htingbu wa lu ra ai, manang wa mung lu ra ai. Dai rai majaw gaw, manang wa hte simsa na lam matu, anhte ni gaw galaw ra ai. Shaloi she, simsa lam ndai gaw, ngai kaw lu ai simsa lam ndai gaw, ngai chyu sha lu nga na, bungli byin ai lam n re ai, yawng hta lu ra ai simsa lam rai ra ai, ngu hpe mung, anhte myit dum ra hku re. Dai rai majaw gaw, ndai Chyum laika hta e anhte ni hpe shadum tawn da lam gaw, ndai simsa lam ndai hpe, dai ni anhte ni gaw, ban prat hte ban prat, ban prat hte ban prat, simsa lam ndai hpe gaw de mat wa na, Madu Yesu Hkristu la sa ai simsa ai lam ngu ndai hpe, anhte kata hta, anhte wuhpung wuhpawng kata hta, anhte mungkan hta, shagrin tawn da lu na matu gaw, shani shana anhte ni gaw simsa lam ndai hpe jahten ai ni, anhte a action a majaw, anhte a tsun ai ga a majaw, anhte a arawn asam a majaw, jahten za kau ai baw n mai byin ai, ngu hpe mung, dai ni anhte myit dum ra. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe anhte hpe shadum tawn da gaw, reconciliation nga i. Shi nan galaw tawn da ai, shi nan woi galaw madun mat wa ai, htinglu htinglai ai, ngu ai. Ndai simsa lam hpe anhte ni jawm shagrin lu na, htinglu htinglai lam ra ai, reconciliation ngu ra ngu hpe, Madu Yesu Hkristu tsun da ai. Dai majaw, reconciliation ngu ai ndai lam ndai hpe lu galaw na matu gaw, anhte gaw Karai Kasang kaw na, anhte Madu Yesu Hkristu hku na, anhte gaw atsam pa wa ra ai. Masha hpe e anhte ni tsawra ai ngu lu tsun na matu, anhte pa wa ra ai. Mara dat ya ai ngu lam hpe lu tsun na matu, Karai Kasang kaw na pa wa ra ai. Kaja ai lam hpe galaw lu na matu, Karai Kasang kaw na pa wa ra ai. N kaja lam hpe n galaw na matu, Karai Kasang kaw na pa wa ra ai. Dai ni nkau mi, tsa lu ai, kani kajam ai, gade lang mung hpyat ai bai lu ai, gade lang mung hpyat ai bai nhtang lu ai. N kaja lam hpe n galaw sana ngu i, tsa lu kani anhte dai chyu sha kang lang myit ai i. Timung, n kaja lam hpe n galaw sana ngu na tinang gade myit timung, i, hkui mi gau, ji dau sut nga i, anhte bai nhtang galaw law re. Karai Kasang a pa wa sha, i, Karai Kasang kaw na n-gun lagaw, Karai Kasang jaw ya ai, i, ndai pa wa, asawn tati ngu ai ndai hte chyu sha anhte gaw bungli galaw lu lam re ngu hpe mung, anhte myit dum mai hku re. Hpang jahtum hku na gaw hpa baw rai ta nga jang e, anhte ni simsa lam hpe e galaw na matu gaw, tinang hte hpang ra ai, tinang hte hpang ra, kaga ni galaw wa na ra ai, dai ni galaw hpang wa jang she, shi shi pru wa jang she lu wa na ngu baw n re. Dai ni anhte a htingbu wa hte, anhte a jinghku hte, anhte hpunau wa hte, kaga amyu ni hte anhte lapran hta e n pyaw lam nga jang, kadai shawng hpang na? Pyaw ai lam lu la na matu, simsa ai lam lu la na matu, anhte kaw na hpang ra, ngai kaw na hpang ra. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai lam hpe madun tawn da sai. Karai Kasang hku na me e shawng ningnan shi shawng woi galaw hpang ai magam bungli law law hta e, dai ni anhte hpe dai hpe kasi madun mat wa. Chyum laika hta tsun da ai, i, Roma laika hta tsun ai. Anhte ni yubak kap ai ni naw rai nga yang da, Karai Kasang gaw anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu hpe dat ya nna, anhte hpe hkye hkrang la lam hpe galaw hpang sai da. Anhte kaja na n re, anhte kaja wa ten du hkra Karai Kasang la lam n re, anhte yubak naw galaw taw nga ni, yubak masha naw rai nga yang pyi naw gaw, Karai Kasang gaw shi shawng hpyen rai taw nga ai anhte ni hte e htinglu htinglai na matu, anhte hte Karai Kasang a lapran hta peace galaw na matu, Karai Kasang shi shawng nnan galaw hpang ai. Shi shawng initiate galaw ai. Npawt hpang na me e, galaw hpang na, hpyen kaw na me e, anhte jinghku tai wa na matu, shi hte anhte mahku mara nga lu na matu, Karai Kasang galaw hpang ai, ngu hpe dai ni anhte Chyum laika hta e mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, dai ni anhte ni ndai Advent ngu ai ahkying ten hta, Christmas ngu na anhte ni ndai hpe e galaw wa ahkying ten hta, dai ni simsa na, anhte myit simsa ai lam hpe lu la na matu, Madu Yesu Hkristu, ndai Prince of Peace ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la yang she, anhte ni a matu simsa lam lu la na re. Ndai lu ai simsa lam ndai gaw, nye a matu chyu sha n re, anhte a matu chyu sha n re, i, anhte zawn re ai ni, anhte n bung ai ni, yawng hte e anhte gaw jawm she nna me e, ndai gaw, ndai Chyum laika hta mayat lamu kasa ni tsun ai. Matsawn hta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwipyaw ai. I, ya ndai gaw selective zawn zawn nga taw i. Mungkan masha ni yawng ga ntsa yawng ngwipyaw na ngu dai hpe tsun ai n rai taw nga, shi sharawng awng ai masha ni hta, i, God's favor, i, dai hpe tsun taw nga. Kadai ni ta, ndai Karai Kasang a sharawng awng ai masha ngu ni gaw kadai ni ta? I, Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai ni yawng gaw, Madu Yesu Hkristu marang e Karai Kasang a favor lu la ai ni re. Ndai ni hta e simsa ai, ngwipyaw ai gaw nga na re, ngu ai lam ndai gaw, dai ni anhte ndai Christmas ten hta sha n re. Htaw ya Madu Yesu Hkristu lahkawng lang ngu na hpung shingkang de bai du sa wa ahkying ten, garai n du dingsa, dai hpe naw ala taw nga ding yang gaw, dai ni ga ntsa e shi sharawng awng ai ntsa hta e simsa ai lam, lu la na lam hpe e, dai ni anhte langai hkrai Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la let e, anhte a grup yin hta mung matut nna simsa lam hpe e shakut sa wa na matu gaw, nang ngai anhte langai hkrai hta lit nga ai, ngu hpe myit dum nna, ndai mungga hta jawm n-gun la ga, ngu na, ndai ram hte mi n-gun jaw ai hku rai sai law. Chyeju kaba sai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.